Hasteni kwrwng kwrwng amchaio tabukbo nok huk kaham kwrwi kiching bisingo tongwi ma tongo Tiprasarok. 75 bisi jorao kwcham yaksi hapang tongmani, a jorao bo mungsa nok huk kaham manya, hapangni juda juda sep saprok manya wngwi tongo. Tabuk hapango tongnai BJP, IPFT, YBA ni hapangni jorao bo mungsa sep saprok manya kho. Lama hamya, twi kaham manwngya, birmano kwlai tongbaio Tiprasarok. Omo haino birmani koktwma manwi thangwi berai naikha chubanani bagwi Ompi amchaio MDC Sodagar Koloi tei MDC Debojit Tripurano karwi Tipra Mothani kubuni adongrok. Asalong MDC Sodagar Koloi saka, o amchaio thangnaisuk khainani lama kaham kwrwi, ajimungni sep sap kwrwi, rwng swrwngnobo sep kwrwi, hapangni bwkhaktwibo mungsa chubamung manya. Aboni bagwino ADC o hapang kwtal Tipra Motha khamani simino kami amchaio berai nai tongo, bwswk chubai man Tipra Motharok chubanani bagwi nai tongo hinwi saka. Abono karwibo bo teibo saka, Central hapang kwrwi nukhungni lukurokno haya khe ba kami amchaio bigra tongnairokno kaisa package rinani bagwi sanmung narwkha. Tini abo hai khe berai naikha. Bises khai election paimani yagulo, chini ADC hapango Tipra Mothani sorkar power phaimani yagulo, bises khai Ompi elakao prai kamirokno chwng berai naikha. Election ni swkang je kamirogo chwng thangwi sogwi maliya, tini amo hai kamirogo chwng berai phaikha. Aboni bisingo sobse durgom, sobse backward, jemon tabuk o kami, o kamini bumung khe Hoddo Monik Kami Para. Village committee hingkha khe Poschim Sorbong. Hingkhe oro chwng nai naikha je twisa rangchak bai kaskoni kwchar twi khe bongo kamio phai sok phaio. Lama belaino bolong, it soling rijak, hai phano bolong hokjakya. Sorkarni kunu prokolpo ni madhyome o jaga kunu samung khaijakya. Twi nwngnani belai kheno jwngjal. O jaga protekta nogo twi nwngnani jwngjal wngwi tongo. Abo simi ya education. Bo oro emon khe backward area, oroni cherairok school rogo thangwi porina bo kunu sep sap kwrwi, rang puisa ajinani kunu sep sap kwrwi, oroni je lukurok jotono belaino bigra, borokni income source kwrwini bagwi cherairokno bo lekha pora khlai maya, class 8 jora, 9 jora pori riwi ma yakar baikha chini Tiprasa je cherai tongnairok. Hinkhe abono chwng abono sana muchugo, chini ADC hapang bo phaimani yagulo, chwng sorkar phaimani yagulo, bises khai chini bororokni je je amchaio jwngjal wngwi tongnai, a amchairokno chwng point out khai tamo somosya wng tong, o somosyarokno chwng bahai khe somadhan khainai, obono chwng chini kaisa puila naharmung tongmani, bises khai je chini hill area, remote area rogo twi nwngjaknai, lama, current, tei education, health, health ni bagwi bo o jaga kunu ekta emon kunu prokolpo khaijak kwrwi, kunu borokni sujug subida kwrwi. Kebo bemar wngkha khe hoitobo Omorpur ma thango, hoitobo Ompi, hinkhe Ompi thana hinkhe bo lama chaya, Omorpur thana hinkhe bo lama chaya, borok khub kwcharo tongo. Hinkhe ang obono koinai state government immediately chini ADC hapangno fund rina nangthung, je jagao chini ADC o kunu fund kwrwi, bises khaiwi chwng nukha belaino fund kom. O fund aswk khe kom je kaisa school nok tangnani phano abo chukya. Hinkhe abono chini ADC hapangni je chini montri okrano bo obono sana muchugo. Immediately chini ADC amchaino twiwi je jwngjal wng tongmano twiwi kendro sorkarni thani kono ekta omo hai process khainai wngthung, jahate chini oro immediate kaisa relief fund, je chini Tiprasa rokno development khainani bagwi kono ekta package phano rina nangthung hinwi kaisa je kono ekta process step naharnani bagwi. Taisa chwng o jaga tini nok khungsa hamya nukha, abo nokni ADC hapang hai tei tamo chwng Actually, tong tabuk. Oro simi ya. Election ni swkang ang kwbangma jaga no thangkha. Even chini oro MDC borom gwnang Debojit Tripura bo tongo. Boni yang bo omo haino same. South Tripura o khub develop wngkha hinwi sao. Khub lama lamtwng khub kaham hinwi sabaio. Kintu miyani salo chwng jephuru ayang thang naikha, khub aro bo ekoi condition. Tar mane Ompi o je condition, Sabrum o bo sei rokom no condition. North district o bo omo haino. Beshirbak chini borok no nok huk kwrwi. Jumia. Je jaga jumia hinjagwi tongo. Hinkhe a jumia ni bisingo bo taibo jumia tongkhu. Je jaga borokni kunu recognize kwrwi, borokni kunu sorkarni torof theke kunu mannani sujug subidani kunu sep sap kwrwi. Kajei chwng obono uansugwi tongo, borok hai je poribar tongnairokno ADC haphangni je chuksak, borokno chwng chubachu khainai hinwi ang tabuk to nai thangkha. Sorkarni kunu scheme maya sak chwng Tipra Mothani torof theke chwng bwskangni salo koyek din ni bisingono chwng boni nokno kaisa tongnani jogyo khlai swnamwi rwnai hinwi chwng uansugwi tongo. Obono chini puila step tongnai.